Erio abarai korwa ase ensemo eria ekaunti ya Nyamira nigo bagendete gokwanera igoro y'obotutukanu bogendete koanekigwa ase egetii gie chindege gia Suneka. Omojumbe o West Mugirango Omowakili Steve Mogaka nigo abere kagwesokia na goteba buna nigo egetii ekio kiabere gekorenta okong'usana na ogotindi. Naboigo ase abange babere bagoteba buna nere buya eserekari gochia korigereria naboigo koaneki ng'a ngochiere korosia egetii ekio buna enchera eyemo y'ogokina uchumi y'ekaunti ya Kisii. Nonya nabo nigo omowakili Steve abeire gakomochia ande mono egati y'abarai korwa ase ekaunti ya Nyamira ase okong'anyia egetii gie chindege koenda ase ensemo eria ya Sironga. Bo mwalimu wetu Professor Kindiki karansere ekerogo eki nobe omogusu buna abagusi ngogokonya tore ori konyora otorigereirie ama amaiso amabe ebiriri biria are gocha gosiara omogusi atabwati ePS tiga agende agende ase agochia oyo ore nomogusu wake tobwaterane nabo tokonyora Mheshimiwa Wakili Stella kwa niaba ya darasa lako tumeleta rambirambi na kukuambia in this journey we've walked together rise up and let life continue twa Nyasaye riria tata omino ase agiya na kobua mono Nainwe motokonye bogira ngorogoro, egetii tari inwe mweka mourire. Getii ki'endege tari inwe mweka mourire. Na inche konya matiang'i obekire egetii sironga, na inche igo ng'urire egetii. Truth be told and Mheshimiwa Governor Giguri igaa, there is a, naya tiga nyakwane abarogi aba baigwe, tiga nyakwane negesongo, there is a conspiracy in this republic to try and make Gusii land airlocked. It cannot be possible that at airport at Suleka that was brought by the colonial government can now become no airport when we are an independent country. It cannot be. I want to urge those of us who have experience and expertise in aviation.